Cari amici di Visione TV, benvenuti ad un nostro nuovo appuntamento. Il piacere di presentarvi l'ospite. In collegamento con noi oggi c'è Martine Vonner, deputata al Parlamento francese. Grazie per essere con noi. Come al solito Paola Maldi ci aiuterà a capire il senso profondo delle parole della parlamentare francese. Ciao Paola. Buongiorno, ben ritrovati et merci pour avoir accepté notre invitation. Bonjour, bonjour à toute l'Italie. Merci de m'avoir invité. Grazie per avermi invitato. Bene, analizziamo il risultato di questo primo turno. Da un lato c'è tutta la stampa italiana contenta per aver visto Macron in testa, però c'è un po' di preoccupazione perché dicono intorno crescono le forze sovraniste, populiste, dall'estrema destra all'estrema sinistra, quindi c'è un po' di preoccupazione in vista del ballottaggio. Qual è la sensazione di Martine Vonner rispetto alla situazione? Alors, analysons un peu les résultats de ce premier tour. Et bon, c'est vrai qu'en Italie, tous les médias sont très heureux au fait que Macron semble apparaître en tête, quoique il y a quand même un pourcentage donné aux forces populaires, aux forces de droite. Et alors, qu'est-ce que vous en pensez qui va se passer puis après dans le deuxième tour de ballottage? Très compliqué de se projeter. On a l'impression qu'une bonne partie des Français n'a pas compris ce à quoi ils s'attendent. Enfin, en tout cas, on pourrait s'attendre si le président Macron est réélu. En effet, on a vu à la fois que dans de très grandes villes, Marine Le Pen et surtout Jean-Luc Mélenchon, donc les deux extrêmes, l'extrême gauche et l'extrême droite, ont eu des scores très importants. Mais j'ai envie de vous dire, malheureusement, beaucoup trop de Français ont encore donné leur voix à ce président qui n'a pas été un président de tous les Français depuis 5 ans. Il n'a fait que diviser la France, il n'a fait que protéger une économie libérale. Et si nous donnons encore un blanc-seing à ce président pour les 5 prochaines années, je suis vraiment très inquiète. Allora, come al solito parto dalla fine e siamo molto preoccupati perché se Macron viene eletto di nuovo abbiamo l'impressione che i francesi non si rendano conto che cosa andiamo incontro. Macron non è stato il presidente della Francia, Macron di fatto ha impoverito la Francia e ha protetto l'economia ultraliberale. Allora è un po' complesso dire che cosa succede adesso perché, ripeto, non è chiaro che i francesi si rendano conto che cosa andiamo incontro se Macron viene rieletto. È vero che Macron ha in questo momento in testa, però è anche vero che in altre parti della Francia, diciamo più non centrali, non intorno a Parigi, insomma in varie regioni, sia Le Pen che Mélenchon hanno avuto un buon esito e questo è preoccupante perché entrambi rappresentano i due estremi, l'estrema destra e l'estrema sinistra. Però purtroppo troppa gente ha ancora dato i voti a Macron. Ecco, ma Macron lo abbiamo già visto cos'è, insomma è un burattino nelle mani dei soliti poteri, ha di fatto trasformato la Francia in una dittatura sanitaria con questi obblighi vaccinali, con un linguaggio violento contro chi voleva fare scelte diverse. Ecco, siamo sicuri che il vero estremista non sia lui più di Mélenchon et de Le Pen? On connaît Macron et on sait bien qu'il est, là j'oublie les mots français, c'est les puppets. Mais ça m'arrivera. Vous savez, les personnes qu'on manipule. Marionnettes. Les marionnettes. C'est comme en italien, les marionnettes. Et alors, on connaît Macron et on sait à quoi s'attendre. Mais par contre, on sait bien qu'en effet, il a bien réalisé une dictature sanitaire. Et alors, on est vraiment sûr que cet extrême, soit de gauche, soit de droite, auront être pire que ce qu'on a eu jusqu'à maintenant? Alors, très clairement, je suis extrêmement prudente dans mes propos parce que je n'ai jamais de ma vie, et je le dis clairement, soutenu les extrêmes. Il convient par contre aujourd'hui réellement de faire un véritable front républicain, non pas contre cet extrême, mais contre le président Emmanuel Macron. J'ai été très déçue
que tous les candidats qui sont arrivés derrière les deux premiers appellent à voter Emmanuel Macron sous un prétexte de front républicain. Mais c'est extrêmement choquant parce qu'on a vu que Macron, depuis 5 ans, a mis en place une forme de dictature, une autocratie. Il n'a pas respecté son peuple. Donc, est-ce que c'est pire ou mieux que l'extrême droite? On sait à quoi s'en tenir si Macron repasse. Par contre, il convient vraiment de réfléchir en allant voter dans 15 jours parce qu'il convient, il me semble, l'urgence extrême, c'est de barrer la route à Emmanuel Macron. Ok, allora sono molto preoccupata, di nuovo scusate, vi do le conclusioni e poi risalgo, perché noi dobbiamo assolutamente in questi prossimi 15 giorni costruire delle vere e proprie barricate all'avanzata di Macron. Io sono molto delusa che tutte le formazioni che sono venute dopo Macron, invece di unirsi contro Macron, a questo punto stanno chiamando il popolo a convogliare i voti in sostegno di Macron. Allora il problema è in nome della difesa dello Stato repubblicano, ma Macron non è repubblicano, Macron ha messo in atto una vera e propria dittatura, Macron non è il presidente dei francesi, ha violato la Costituzione e allora io devo dire la verità, non sono mai stata in favore degli estremi, quindi non voglio schierarmi né con una formazione né con l'altra. Io domando piuttosto la formazione di un vero fronte repubblicano che veramente impedisca a Macron di essere rieletto. I risultati del primo turno chi premiano in realtà? Chi esce bene dal primo turno? Compte tenu des résultats du premier tour, qui a vaincu vraiment? Qui est qui sort vainqueur de ces résultats? Personne, vraiment personne n'est sorti vainqueur des résultats. Il y a plus d'abstention qu'aux dernières élections de 2017. Donc, en tant que présidente du parti Ensemble pour les libertés, c'est véritablement à eux que je m'adresse pour qu'ils puissent aller voter. Ils n'ont pas le droit de rester chez eux les bras croisés. Il faut qu'ils aillent voter en toute conscience au prochain tour, dans 15 jours, pour barrer la route à ce président qui a maltraité les Français, ce président qui est le président des riches, le président de la finance, le président qui met en place, sans en référer aux Français, qui met en place une véritable dictature. Il est aux ordres de la mondialisation et cela, les Français doivent s'exprimer pour dire non et pour dire stop à tout cela. J'ai vraiment peur d'un chaos, d'un grand chaos dans les prochaines semaines, dans les prochains mois en France, si le président Emmanuel Macron devait être élu. Io ho paura che ci sarà potrebbe esserci un grande caos sociale se veramente il presidente Macron venisse eletto. Io faccio appello ai miei votanti per andare a votare, devono assolutamente fermare l'avanzata di Macron. Macron ha trattato malissimo la Francia, Macron è il presidente dei ricchi, Macron è il presidente dell'alta finanza, Macron ha messo in atto una vera e propria dittatura agli ordini dei mondialisti e quindi io faccio appello, ripeto, ai membri del mio partito perché fermino e a tutto il popolo francese perché fermino questa avanzata. Ecco, no, io apprezzo molto questa presa di posizione netta della parlamentare Bonner, anche coraggiosa, mentre è chiaro che il vero pericolo, il vero problema è Macron, le etichette di estrema destra e estrema sinistra ormai non spiegano la realtà. E sembra strano però che un personaggio apparentemente nemico dei mondialisti, nemico dell'alta finanza come Mélenchon, si sia subito affrettato
a mettersi sotto il grembiule di Macron. Chi è Mélenchon? Un teatrante, un bugiardo, un piccolo Di Maio? Voilà, j'apprécie beaucoup votre position nette et courageuse. Et il est clair qu'en ce moment, les étiquettes droite et gauche ne marchent plus, n'ont pas beaucoup de sens. Et par contre, c'est très difficile à comprendre la position de Mélenchon, qui, comme vous avez bien reconnu, a en effet exhorté les gens à se réunir et à vers Macron. Mais qui est en effet ce Mélenchon? Il est un théâtrin, il est un acteur, il dit des mensonges, mensongères. Qui est en fait Mélenchon? Mélenchon est un habitué de la politique. Mélenchon est quelqu'un qui donc est le président du parti La France Insoumise, mais qui, plutôt que de défendre réellement l'intérêt de tous les Français et d'appeler et à faire barrage à Emmanuel Macron, il a besoin qu'Emmanuel Macron continue à être président pour lui-même continuer à exister. En clair, il fait de la politique politicienne. Il en a fait son métier. Ça fait depuis plus de 40 ans que ce monsieur est dans le paysage politique. Cela n'a plus aucun sens. Il faut rénover. Même, moi je vais jusqu'à dire que les présidentielles en France ne sont plus la solution. Il faut proposer autre chose pour remettre une véritable démocratie vivante dans le pays. Parce que si on continue à faire de la politique un métier, on ne peut pas gouverner dans l'intérêt des Français. Io arrivo a dire che il sistema presidenziale francese deve essere riformulato, perché in effetti non rappresenta più una democrazia, non rappresenta più un processo democratico in Francia. Allora, chi è Mélenchon? Mélenchon è un abitué della politica, Mélenchon è un politicante che fa politica, Mélenchon è in politica da 40 anni, però di fatto lui sta soltanto proteggendo i suoi propri interessi e ha fatto appello a votare per Macron perché Mélenchon ha bisogno che Macron vinca di nuovo, perché se Macron non vince, Mélenchon sparisce. E quindi secondo me le presidenziali sono un meccanismo che non riflettono più la necessità di un vero processo democratico in Francia. Ecco, tutti gioiscono per il primo posto di Macron, tutti i membri dell'establishment naturalmente, però a guardare bene il risultato del voto viene fuori una realtà diversa, cioè c'è un blocco duro di privilegiati che punta su Macron come ultimo elemento in favore del predominio dell'elite, però dopo di lui ci sono tutti i candidati che esprimono una posizione contro il sistema, c'è Le Pen, c'è Mélenchon e c'è anche Zemmour che ha preso il 7%. Se noi sommiamo gli astenuti più le forze apparentemente antisistema, non è scorretto dire che perlomeno 7 francesi su 10 sono nemici dell'attuale equilibrio di potere. Bon, en principe, tout le monde se réjouisse de la apparente victoire en tête, disons, de Macron. Mais au fait, il semble qu'il reste qu'un noyau très dur qui soutiennent Macron. Parce que si on regarde, au fait, tous les partis qui s'expriment contre les systèmes, tous les partis mineurs, soit les grosses partis, soit les partis mineurs, il semble qu'en effet, on aura 7 personnes sur 10 qui, au fait, appuient Macron. Alors, je pense que le décompte n'est pas bon parce que réellement, le premier tour, certains ont voté non pas forcément un vote utile, mais un vote de cœur. Et là, comme en 2017, les citoyens français vont être contraints, pour certains, à voter contre et non pas forcément pour quelqu'un. Ce qui est, je trouve que la situation aujourd'hui est très, très inquiétante. On a connu en 2017 François Fillon qui a été écarté parce qu'il y avait une affaire, on va dire, de corruption ou en tout cas des choses qui n'étaient pas claires sur l'utilisation de l'argent public. Par contre, avec Emmanuel Macron, on sait que pendant ce quinquennat,
En fait, ce ne sont pas les ministres français qui ont gouverné la France, mais bien les consultants américains de sociétés privées avec lesquelles le président avait passé des contrats. Ce n'est pas admissible que l'argent des Français soit à ce point mal utilisé. Plus d'1 milliard ces 2 dernières années a été donné aux Américains, aux sociétés américaines, pour gérer la situation française. Et cela, c'est un véritable scandale. Il y a le parquet financier, donc des magistrats, qui se sont saisis de l'affaire, et j'espère vraiment que ces magistrats pourront dire qu'il faut invalider la candidature de M. Macron. C'est cela maintenant que j'attends, que la justice dise que ce n'est pas possible, qu'il a trop trahi, qu'il a fait des choses qui n'étaient pas légales. Il faut absolument que ce scandale financier sorte avant le deuxième tour. Allora, ultimamente sappiamo ci sono stati un grande scandalo finanziario, perché è venuto fuori che Macron di fatto non ha affidato la gestione del paese ai suoi ministri, ma a società private americane, società di consulenza, sappiamo lo scandalo McKinsey americane. Allora non è accettabile che noi sappiamo che c'è stato più di 1 miliardo di euro che sono stati dati a queste società per gestire la Francia, soldi francesi, soldi pagati dai cittadini francesi, è un vero scandalo. In questo momento i magistrati hanno preso in mano questo scandalo, e io spero che grazie a questo scandalo la candidatura di Macron sia resa praticamente illegittima, che quindi delegittimino la sua candidatura a causa del grande scandalo finanziario. Tornando indietro, è vero che il primo turno non può darci un vero quadro della situazione, perché molte persone, diciamo, hanno votato col cuore, e allora potrebbe essere un po' come è successo nel 2017, e potrebbe essere che nel secondo turno siano costretti a votare a favore di altri candidati. Però la situazione mi preoccupa moltissimo, perché per esempio all'epoca delle precedenti elezioni sappiamo che François Fillon si era presentato come candidato e poi ha dovuto in qualche modo ritirare la candidatura a causa di uno scandalo finanziario. Ma questo scandalo finanziario di Fillon non è niente rispetto a quello che abbiamo già appena descritto di Macron, quindi speriamo, in vista di quello che è visto, quello che è venuto 5 anni fa con Fillon, che adesso accada qualcosa di molto simile a Macron. Ecco, i giornali dei padroni sono preoccupati dall'idea che vinca Le Pen, mettendo in crisi così questo progetto europeo, che prima fallisce meglio è. In realtà noi siamo preoccupati esattamente della questione opposta, cioè che Marine Le Pen, nel caso vincesse, non è affatto scontato, si rivelasse infine una nuova Salvini, cioè una finta oppositrice, poi in realtà serva degli stessi poteri che faceva finta di combattere. Quante possibilità ci sono che Marine Le Pen si riveli un domani un Salvini Ingonnel? En ce moment, tous les grands journaux exultent encore une fois, expriment de soucis au cas où Marie Le Pen va gagner, parce que Marie Le Pen a promis qu'elle ne va pas appuyer les projets Europe, et au fait qu'elle veut sortir de l'Europe. Ce qui ne sera pas mal du tout, au fait, nous on l'espère. Mais on se fait des soucis ici en Italie, on se demande si Marie Le Pen, si elle va gagner les élections, est-ce qu'elle va vraiment amener cette bataille, disons, pour sortir de l'Europe, ou alors elle ne va pas se révéler comme Salvini chez nous, de la Lega Nord, qui promettait de sortir de l'Europe, de prendre une position indépendante, et puis au fait, il s'est plié complètement aux volontés de Bruxelles. Donc, quelle est la possibilité, selon vous, qu'au fait, la Le Pen est au fait un Salvini, mais avec une petite skirt, une petite jupette? Je comprends complètement cette question et l'inquiétude. Bien sûr, je ne suis pas dans la tête de Marine Le Pen, et je ne connais pas suffisamment, d'abord je ne connais pas du tout cette femme pour savoir exactement quelle sera l'attitude.
Ce qui est sûr, c'est qu'aujourd'hui, Macron, qui préside le Conseil auprès de la Commission européenne, lui se prend pour le maître de l'Europe. Et lui, on voit qu'il pousse non pas une Europe des peuples, non pas une Europe solidaire, mais il pousse cette Europe économique en donnant les clés de l'Europe, encore une fois, aux Américains, aux intérêts américains. Et on le voit aussi au travers du conflit entre la Russie et l'Ukraine. Il n'y a pas suffisamment de débat et de réflexion. Il faut choisir le camp, et ça, je trouve que c'est extrêmement dommageable. Il faut continuer à discuter. Donc, ma position, en tous les cas, par rapport à mon propre parti, c'est qu'il faut rénover cette Europe. Il faut sortir de l'Europe des lobbies, de l'Europe économique, de l'Europe de Bruxelles. Par contre, la préoccupation des peuples européens, ça, il faut continuer à l'avoir. Donc, je ne peux pas faire de prévision. Hein. Je ne lis pas dans une boule de cristal. Je ne lis pas l'avenir. Par contre, Marine Le Pen s'est véritablement engagée. Dans son programme, elle est claire. Et je crois qu'elle n'est pas capable de faire plus de mal aux Français que Macron n'en a fait en 5 ans. Allora, la risposta diretta è che naturalmente non avendo io una sfera di cristallo, la possibilità di prevedere, io non lo so che cosa farà. Poi devo anche dire che non conosco molto bene Marine Le Pen, quindi non so leggere tra le sue parole le sue attitudini, però posso dire questo, che non è possibile che lei faccia peggio, che faccia più male alla Francia di quanto non ha fatto Macron. Poi bisogna dire che Macron oggi è il presidente del Consiglio dell'Europa e di fatto lui si presenta come il capo, quello che ha in mano le redini, ma non di un'Europa solidale, non di un'Europa dei cittadini, ma una volta di più di un'Europa che lui consegna alle grandi società finanziarie, alle grandi società di consulenza americane, cioè li consegna l'Europa all'oligarchia americana. E bisogna anche dire che per quanto riguarda il conflitto tra la Russia e l'Ucraina è la stessa cosa, cioè non c'è veramente una riflessione, non c'è veramente un dibattito e dobbiamo continuare a discutere. Io con il mio partito sostengo che è necessario continuare a discutere perché questo silenzio è molto nocivo e dobbiamo uscire sì dall'Europa, ma da questa Europa di Bruxelles, da questa Europa finanziaria, perché al contrario noi dobbiamo continuare a nutrire un progetto di un'Europa per i cittadini, di un'Europa per la solidarietà dei cittadini. Sì, abbiamo accennato alla questione russo-ucraina. La nostra impressione è che alcuni mondi guerrafondai americani, quelli che fanno riferimento a Biden, a Clinton, ai neocon di Bush e compagnia, vogliono usare l'Europa come scudo umano per guerre che sono negli interessi degli anglosassoni. Ha anche lei questa impressione? Paola? Oh, Ecco. Hai sentito la domanda? Si, prego. On a juste mentionné jusqu'à maintenant le conflit russe-ukraine et c'est clair qu'en fait ça a joué tout aux intérêts d'une certaine élite américaine qui va des néocons comme Bush ou alors les libéraux comme Clinton, Obama, etc. Et on a l'impression qu'on utilise l'Europe comme je ne me souviens pas du nom, shield, comme une protection, disons, pour protéger, comme des protections humaines. On utilise en fait l'Europe dans le sens de gens pour protéger les intérêts américains. Donc l'Europe est prise comme une protection, disons, pour protéger les intérêts américains. On met en péril la vie des Européennes. Mais là, plus que vous avez parfaitement raison, plus que jamais, et moi je suis très inquiète,
parce que on a vu, en fait, je suis bien sûr députée à l'Assemblée nationale, mais je suis aussi députée au Conseil de l'Europe, non pas à la Commission, hein, mais le Conseil de l'Europe, donc le Conseil qui se préoccupe des droits de l'homme et des citoyens de toute l'Europe. Et depuis 5 ans, au sein du Conseil de l'Europe, on se préoccupait du massacre des Ukrainiens du Donbass. Plusieurs fois, nous avons évoqué et nous avons alerté sur l'attitude du gouvernement ukrainien depuis 2014 qui ne respectait pas, là aussi, son peuple à partir du moment où ils étaient pro-russes. Et ça, c'est quelque chose qui n'a jamais été relayé ni entendu par les autres pays, et il n'y a jamais eu de décision, d'action vis-à-vis du gouvernement de Zelensky pour dire attention, attention, ce qui se passe en Ukraine, dans le Donbass, n'est pas normal. On a vu aussi progressivement l'OTAN ne pas respecter certains accords et avancer tout doucement en prenant appui dans différents pays et déployer des armes tournées vers la Russie. Donc, bien sûr, Poutine a pris cette décision d'envahir un pays, ce qui est lourd, très lourd de conséquences auprès de la population civile. Mais est-ce que nous aurions fait différemment s'il y avait comme ça des armes installées, par exemple en Allemagne, pointées vers la France? Je pense qu'à un moment, Poutine a dû agir pour protéger son peuple. Et encore une fois, je condamne vraiment toutes les pertes civiles qui sont absolument dramatiques. Et tout cela fait le jeu des Américains, puisque eux, ils sont bien sûr, ils coordonnent, ils coordonnent l'OTAN, et les Américains, vu des États-Unis, ce qui se passe sur le continent européen, au fond, peut-être que ça ne leur importe pas, puisqu'ils ne sont pas directement menacés. Mais par contre, ce qu'ils... Ça va, Paola? Par contre, je termine. Par contre, vraiment, ce qu'ils imposent, on sent que ce sont eux qui dirigent, parce que ce sont leurs intérêts économiques. On a vu l'Allemagne a acheté des avions américains. Donc, c'est dans l'intérêt des Américains que, au fond, il y ait cette escalade sur un territoire qui est loin des États-Unis, mais qui peut servir à l'économie américaine. Très bene. Allora, riassumo, come al solito parto dalla fine, diciamo questo, che è chiaro questa guerra è soprattutto giocata negli interessi degli Stati Uniti, o comunque gli Stati Uniti ne stanno ben approfittando. Per esempio vediamo che la Germania ha di recente acquistato degli aerei militari dagli Stati Uniti, e vediamo, ora dobbiamo capire che per gli Stati Uniti loro non corrono appunto con grande rischio, la cosa è lontana, quindi è chiaro che loro sono protetti, ma allo stesso tempo ne hanno i vantaggi. Allora, devo dire che io sono molto preoccupata di quello che sta succedendo naturalmente in Russia e Ucraina. Prima di tutto vorrei dire che io sono membro, lo sapete, dell'Assemblea Nazionale e del Partito Insieme per le Libertà, ma sono anche membro del Consiglio d'Europa, non è la Commissione, il Consiglio d'Europa, che tradizionalmente si occupa dei diritti dell'uomo. Ebbene, noi è da molto tempo che abbiamo espresso come Consiglio d'Europa una preoccupazione per quello che succede nel Donbass dal 2014, per come le popolazioni prorusse sono state violate e appunto per nulla protette. Allora, bisogna capire che la NATO ha continuamente avvicinato le proprie postazioni alla Russia, e quindi
Putin ha dovuto rispondere, è stata una decisione certo molto pesante, soprattutto per le popolazioni civili, però come avremmo reagito noi in Francia se il blocco sovietico, diciamo l'ex blocco sovietico, avesse messo delle postazioni di armi puntate direttamente verso la Francia? Sarebbe stato inaccettabile. Quindi Putin io certo condanno tutte le perdite civili, però è chiaro che questo conflitto fa il gioco degli Stati Uniti, fa il gioco della NATO, perché ripeto, loro non hanno nulla da perdere e di fatto hanno solo che da guadagnare da questo conflitto, con l'esempio appunto della Germania che ha acquistato gli aeromobili. Ecco, chiudiamo questa intervista con un'ultima domanda sullo stato delle nostre democrazie, perché tante persone ripetono un ritornello che è più che altro legato a un passato che non c'è più, cioè parlano di Occidente libero, di democrazie contro l'autoritarismo della Russia, del mondo dell'Est, ma in realtà noi abbiamo l'impressione che a furia di esportare democrazia non ce ne sia rimasta più in casa, perché viviamo in un paese come l'Italia, ma non so se la Francia è molto meglio, dove sono stati annullati tutti i diritti, compresa quella della libertà di espressione. Oggi in Italia chiunque prova a ragionare intorno alle cose senza ripetere i concetti cari alla NATO viene bollato come un eversivo, come un traditore. Lo stesso succedeva prima con la propaganda contro i cosiddetti Novax. Cioè è vero che noi siamo il mondo libero o siamo soltanto una dittatura più ipocrita? En fait, on va vous poser la dernière question sur l'état de la démocratie dans l'Occident. Donc, bien évidemment, on sait qu'on s'est toujours proposé comme les parrains de la démocratie. Nous, on a exporté la démocratie en principe, et peut-être qu'on a exporté tellement de démocratie qu'il nous ne reste plus rien. Parce que chez nous, je ne sais pas si en France c'est comme ça, mais chez nous, en ce moment, si on ose exprimer une opinion différente de ce que l'OTAN soutienne, eh bien, on est des trahisseurs, on est des subversives, et donc on a en effet abrogé tous les droits de s'exprimer, d'expression libre. Et quelle est la situation en France en ce regard? Alors, le regard que je porte sur le quotidien des Français, il est exactement celui que vous avez décrit. Vous savez qu'en tant que personnalité politique, alors que contrairement à d'autres, c'est pas du tout mon métier, et moi je suis en tant que médecin simplement là pour accompagner avec beaucoup de bienveillance le peuple français. J'ai été victime de cette propagande médiatique et donc je suis censurée. Enfin, tous les médias passent leur temps à stigmatiser mes propos et à me faire passer pour quelqu'un d'extrémiste, etc. Alors que c'est tout le contraire. Je suis vraiment quelqu'un de très posé et j'analyse toujours beaucoup la situation très calmement. Donc aujourd'hui, en effet, je suis inquiète sur les libertés en France parce que nous avons perdu depuis 2 ans énormément de libertés et ça va s'aggraver avec le président Emmanuel Macron. C'est une évidence, c'est déjà prévu et tout a été mis en place pour donner les moyens aux forces de l'ordre pour réprimer le peuple, pour faire taire le peuple. Et vraiment, je suis très, très inquiète par rapport aux libertés et surtout par rapport à la démocratie. Donc, je crois il y a une urgence pour des gens comme moi, c'est continuer à expliquer que dans notre constitution française, le peuple est souverain, mais le peuple n'ose plus se saisir de sa souveraineté parce qu'il ne le sait pas, parce qu'il n'est pas informé. Et plus que jamais, il est temps de lui rappeler et il est temps de réformer toutes les institutions françaises. Et c'est pour cela qu'il faut faire barrage au président Macron.
Sono molto preoccupata, la situazione non è molto diversa da quello che da voi di fatto. In questo momento io penso che il popolo francese si sia dimenticato di essere sovrano. Dobbiamo ricordare, il popolo francese non osa più riappropriarsi della propria sovranità e dobbiamo fare, ed è per questo che dobbiamo fare di tutto perché Macron non avanzi, dobbiamo rifondare la società francese in tutti i suoi aspetti, le istituzioni francesi devono essere rifondate. E dunque, per quanto riguarda il quotidiano, diciamo, io appunto come ho detto già sono molto preoccupata. Io come personalità politica di fatto sono un medico che ha cercato di proteggere in questi 2 anni la popolazione francese, ma sono stata censurata, sono stata vittima proprio di censura e anche di stigmatizzazione, cioè hanno fatto di me una persona che non sono, mi hanno trasformato in una persona, mi hanno fatto passare per un estremista, che è veramente completamente opposta alla mia personalità. Io non sono un estremista, sono una persona che riflette molto, sono una persona che cerca sempre comunque il compromesso, la via di mezzo. Ecco, Paola, si è bloccata improvvisamente l'immagine, ecco, non so se riusciamo a recuperare il collegamento con Paola che stava spiegando cosa il pensiero della parlamentare Martine Bonner che denunciava questo clima di aggressione contro tutti i non allineati, un clima che abbiamo visto anche in Italia, che ancora non è finito, che è all'opera contro tutti quelli che non hanno voglia di ripetere le fesserie, le bugie che racconta il sistema. Ecco, non so se riusciamo a ripristinare il collegamento con Paola. Stavamo discutendo della situazione in Francia alla luce del risultato del primo turno che ha visto in testa Macron, però attorniato da una serie di avversari, tutti espressione, diciamo, di un mondo che non ha più voglia di rimanere ancorato ad un establishment fallimentare che ha mostrato il suo volto peggiore. Ecco, insomma, mi pare che ancora il collegamento non è stato ripristinato. Se non dovessimo riuscire a risentire Paola Maldi, saluto io Martine Bonner e ci diamo appuntamento magari a dopo il secondo turno per completare il ragionamento. Ecco, insomma, Paola l'abbiamo persa. Abbiamo perso Paola. Merci beaucoup. Merci, merci à vous, merci à vous. Voilà peut-être. Ah, Paola qui revient. Paola. Ah, sei tornata Paola. Non so che... Désolé, no, non preoccuparti, no, stai tranquilla. No, pensavamo che magari ti avessero preso i filorussi lì, invece sei viva, sei lì. No, stai tranquilla, meno male. Allora, volevi completare il ragionamento che aveva fatto, così poi Sì, certo, scusate. Sì, mamma, che imbarazzo, mi dispiace tanto. Allora, sì, stava dicendo che Macron di fatto sta mettendo in atto già tutta una serie di dispositivi per incrementare ancora di più lo status tirannico. Lo si vede proprio chiaro, sta mettendo a punto tutta una serie di dispositivi per, ripeto, accentuare ancora di più la tirannia che finora ha già implementato. Ok? J'ai fini le précédents. Bene, ringrazio allora Martine Bonner da parte nostra per questa bella intervista. Merci beaucoup. Merci, oui, merci à vous et merci vraiment à vous et je pense que la situation de l'Italie n'est pas très différente de celle de la France et c'est pour ça que je pense que la solidarité entre les peuples est importante et c'est ensemble vraiment que tous les citoyens européens doivent retrouver et se battre pour toute leur liberté et surtout une démocratie bien vivante sans le diktat des Américains. Grazie a voi veramente perché penso che in questo momento la solidarietà tra i popoli è importantissima e penso che ci dobbiamo battere tutti insieme per una vera democrazia, una democrazia vivente che viva, che non sia al servizio delle oligarchie americane. Ecco, insomma, cerchiamo di costruire magari un'alleanza antiglobalista in ogni angolo del mondo
sarebbe una buona soluzione rispetto alla violenza di questo sistema ormai invecchiato. Grazie ancora. Il faut bâtir une alliance vraiment anti-globaliste et donc renouveler cette vieille monde sur une nouvelle alliance. Merci à vous pour ce temps d'expression et puis a bientôt. A bientôt. A presto. Grazie per avermi lasciato parlare. Grazie ancora, a presto. Ciao. Ciao, ciao. Grazie Paola, non preoccuparti se ogni tanto c'è qualche inconveniente tecnico, noi non siamo, diciamo, non abbiamo le risorse di Rai, Mediaset, insomma, viviamo come possiamo, ma tu sei sempre, diciamo, una punta di diamante della nostra squadra. Grazie ancora. Grazie a voi per tutto. Bene, cari amici di Visione TV, si conclude qui questo nostro approfondimento, grazie per averci seguito. Se volete aiutare Visione TV fatelo donando ai numeri che la regia ha mandato in sovrimpressione, andate sul nostro sito www.visionetv.it e sostenete la missione di Giorgio Bianchi in Donbass. Grazie ancora, una buona giornata.